Prinzipiell si mir als adr der Meenung, de Staat sollt sech a wirtschaftlech Aktivitéiten net amëschen. E mécht et ëmmer méi lues, e mécht et ëmmer méi schlecht, e mécht et ëmmer méi deier an e mécht et ëmmer manner erfollegräich wéi d'privat Industrie. Hei ass e bësschen en anere Problem, well mer vun enger Souveränitéitsnisch schwätzen. An ech mengen, d'Kollegen alleguerten op d'SES verwisen, dat war e gudden Investissement deemools an e war erfollegräich. A firwat soll dat net och bei Planetary Resources als Thema de Fall sinn? War et Risikokapital, wat verluer gaangen ass? Neen, et war kee Risiko, well et war vun Ufank u kloer, datt déi Suen, déi mer do investéiert hunn als Stat, géife verbrannt ginn. Et war vun Ufank u kloer, datt spéitestens 2018 vun deem Kapital näischt méi Rescht wier. Firwat gouf et keng zweet Ronn? Aus deem einfache Grond, well dee Geschäftsmodell, dee sollt déi Firma finanzéieren, vun enger anerer Firma besser gemaach ginn ass. Méi war et net. War et also nécessairement eng schlecht Décisioun? Neen, well mir sinn duerch den Investment, dat muss een unerkennen, an där Landschaft vu Firmen, déi an deem dote Beräich schaffen, sinn d'Leit op Lëtzebuerg opmierksam ginn. D'Fro no Kompetenz muss sech allerdéngs stellen. Mir hunn 12 Milliounen investéiert an engem Gesamtkapital vu 50. Mir kruten duerfir awer net 25 Prozent vun den Aktien, mee nëmmen 10. A wéi dat Ganzt liquidéiert ginn ass a wou mer hätte kënnen 10 Prozent oder 25 Prozent vun deem récupéréieren, wat do nach erakoum, dat waren zwar nëmmen e puer Milliounen, mee ëmmerhin, hu mer och dorobber verzicht. An do ass ganz kloer d'Fro ze stellen no der Kompetenz vun den Entscheedungsträger beim Staat. Fir eis ass de Fazit, Ass et déi richteg Richtung? Jo, well et si gutt a positiv Retombéeë fir Lëtzebuerg, mee villäicht wier eng professionell Gestioun duerch privat Betriber vun dëse staatlechen Investitioune méi effizient.